তিনি korbuk subdivisioni salka korbuk mohanto parao kaisa anando mela Tring terno tui palai jagui tongo hingke tabuk ang norokno oro kisa bazar ni kurigui phunuknai tei o jaga ang light bo kisa risanai rok naidi paisa Jora ani o video no tibo o Jora kisisa khebono ani hik te ani chrai sara tini brogri rok pailaibo te naidi mo buhaine mangso mostain tokri bazarok le mokani bure moza paile otero live program participate khainani bagi phai tongo khwai hangkorni musamang tere samang kereng rok koni logelo phaio sine actor lila te actress hoda kaina te cinta mala songbo haino phai sok phaijak rokno phunungnani chayatongkhe ibronke rwchapmungno teri kinai rok phalsa gei tongo te naidina ro yang rwchapmungno mui khela je thangna musang rok phai tongkai mano first time any live experience stage performance ani hailene ko sa pa khaili haine ro phai nle nai sai kawano mokol filia no no nle nai sai kawano mokol filia no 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 nini bo nai nini mokol bo nai nini kujai bo nai tho nini shat bo nai tho nini mokol bo nai nini bubu bo nai tho nini kujai bo nai tho nini shat bo nai tho o nang le nai tho nai sai kawano mokol filia no no Saksat no aina tanai sikri aina lasija bai thanai se Saksat no aina tanai sikri aina lasija bai thanai se nai sina ani mokolo nai sinam songke ani mokolo nai siti besenai anglai sawano nini mokolo nai nini bubu bo nai nini kujai bo nai nini shat bo nai tho nini mokol bo nai tho nini bubu bo nai tho nini kujai bo nai tho nini shat bo nai tho Pani mare tam khor
noni nang boy melanjana buana wana tam khoti noni nang boy melanjana buana wana nang le nai tho nai sikri kawano mokol filia no mokol bo nai nene khutse bo nai nene bukum bo nai tho nene shadu bo